Awe pa nos ta un placer pa nos por ta awe hunto cu nos amigonan tambe di Kiwanis Club of Palm Beach. Pa Aruba Bank sigur ta un honor cu nos por haci e donacion awe den suma di 10 mil florin, caminda cu nos tambe ta contribuyendo cu e metanan eigenlijk di Kiwanis Club of Palm Beach, recauda fondo pa por support tambe di nos comunidad. Y esaki tambe ta in linea cu loke cu Aruba Bank ta kere den dje y pa nos ta sigur un honor y un placer pa nos por haci e donacion aki pa por haci e trabou tambe di Kiwanis Club of Palm Beach mas facil. Di parti di Kiwanis Club of Palm Beach, nos tambe kier extende un danki mas grandi na Aruba Bank pa sostene nos den organisacion di fiesta e Masquerade Party cu ta coming up. Pero mas importante ainda, door di contribucion cu nan ta na Kiwanis Club of Palm Beach, nos por duna back na nos comunidad. Tur e profit di fiesta cu e fundraising mas grandi di aña di Kiwanis Club of Palm Beach, ta bay back den comunidad y primeramente na muchanan. Kiwanis generalmente, globalmente, ta focus riba e bienestar y support di muchanan. Dus esey nos tambe ta aki na Aruba. Nos ta akinan hopi excita pa un biaha mas anuncia akinan na press conference e di 27 edicion di e fiesta mas grandi na isla di Aruba, cu ta e Kiwanis Masquerade Party, cu ta bay tuma lugar 6 di februari 2026, su di 27 edicion. Y caminda cu varios luna caba nos ta preparando tur diferente detayenan, musicalmente, decoracion, food and beverage, premionan cu tin pa por ta, mi ta kere, mi durf di bisa, e unico fiesta di disfraz cu tin ainda durante e periodo di carnaval y loke cu ta bay demostra cu un di e fiestanan mas pidi y cu tur hende ta looking forward pa te. Dus for di akinan, ya nos ta extende un invitacion grandi na e comunidad di Aruba. Tur esunnan cu a bay fiesta den pasado, nan sa di e loke cu ta spera nan durante e anochi aki y tur esunnan cu por ta a tende DJ no a bay ainda, nos ta invita boso tambe cordialmente pa februari 6, 2026. Nos di Tsunami sumamente contento di un biaha mas di parti di celebracion grandi aki, caminda nos no ta solamente celebra, pero tambe duna back. Ya, mi invitacion tambe pa henter pueblo, cumpra bo ticket, bo sa caba aki pa spera di fiesta aki cu tur aña ta anticipa grandi. Pa Enfusion, esaki ta un honor un biaha mas pa di 12 aña consecutivo cu nos ta formando parti di e magnifico, magnifico fiesta aki. E fiesta aki no mester di mucho introduccion, tur hende sa cu esaki ta e fiesta cu tur ta wardando. Nos kier enfatisa y corda pa loke nos ta haciendo pa 12 aña caba den e press conference aki di cuarto hende cu esaki ta e fiesta cu ora bo cera bo habri back e tambe ta sold out, kiermen nos ta pidi tur nos hendenan cu semper a contribui na Kiwanis Palm Beach pa asina tambe cumpra bo ticket nan trempan pa nos por tin un biaha mas un sold out event di un di miho fiestanan, pa nos no bisa e miho fiesta cu ta ser organisa aki na Aruba. Placer pa nos di Robert y Robert su solo banda show ta akinan. Mi ta kere, ja, mi ta ultimo manera tur akinan. Kiermen tur cos a wordo bisa, cuminsa wordo bisa. Pa nos sigur un placer y un honor naturalmente pa por ta parti di esaki, manera cu Ofo a menciona, nan mes nos ta conversa awor, a nan mes 12 aña caba. Mi ta calcula, mi a check e awor y nos ta den careda di 19 pa 20 aña, kisas Robert su solo banda show. E aña aki, lastimamente, prome sin presencia di Robert, pero bo lo bay experiencia den su musica, pasobra su musica, su banda ta keda, laga su musica keda sona.